hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa fakahoko pē mei heʻeku ngaahi polokalama. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ko e ʻaho 16 eni ʻo Maʻasi 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu houʻeiki pea mo e Tonga kotoa pē ki heʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua ki he ʻaho ni. Fakatulou atu pea mo e kau tuʻukimuʻa ʻi he malaʻe hisitōlia ʻo Tonga pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi eni ki he Tonga kotoa pē. Fakamolemole ʻalā fakaʻatā ange pē muʻa e fanga ke kau atu ʻa e motuʻa ni ʻi hono talanoaʻi ʻa e ngaahi talanoa mālie pea mo e ngaahi hisitōlia fungani hotau fonua. Kimuʻa ke fakahoko ʻeku polokalama, ʻoku ou hūfanga atu he fakatapu kuo aofaki. Fakamolemole ʻalā fakaʻatā ange pē muʻa e motuʻa ni ke u ngāueʻaki pē muʻa ha ngaahi lea faingofua pē, pea mo ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke toe mahino ange ai ʻa e kaveinga te u talanoa ki ai. Pea kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi lea ʻe ʻikai ke taau pea mo hoʻomou meʻa, pe ʻi ai ha ngaahi lea ʻe tō ki tuʻa pea mei he polokalama ko eni, pea ʻoku ou kole hoʻomou fakamolemole maʻa e motuʻa ni. Kimuʻa ke fakahoko ʻeku polokalama, ʻoku ou acknowledge heni ʻa Toketā Siaosi ʻIlaiū, ko e taha eni ʻo e kau mataotao he malaʻe hisitōlia ʻo Tonga. Pea ko e ngaahi fakakaukau pea mo e ngaahi kaveinga te u talanoa ai ʻi he polokalama ko eni, pea mo e kotoa e ngaahi polokalama hangē ko ia naʻa ku ʻosi fakahoko pē kimuʻa, ko e toʻo mai pē ia pea mei he ngaahi fakakaukau, pea mo e ngaahi fakatotolo, pea mo e ngaahi fatu tohi naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi heni kia Toketā Siaosi ʻIlaiū, ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue maʻongoʻonga naʻa ne fakahoko maʻa hotau hisitōlia. Pea ko e ngāue ko ia ʻoku fiefia ai ʻa e Tonga kotoa pē. Ko e kaveinga e polokalama e ʻaho ni te u talanoa ai ki he Tuʻi Tonga hono 36. Pea ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki pē muʻa e hingoa totonu e tokotaha ko eni, fakatatau ki he lēkooti ʻi heʻetau hisitōlia. Pea ko e Tuʻi Tonga hono 36, ko Paula, hūfanga atu ʻi he fakatapu. Pea ko e momona pea mo e ʻelito ʻo e polokalama e ʻaho ni, te u talanoa atu ai ki he ngaahi kaveinga mahuʻinga pē, pea mo e ngaahi ʻīsiu mahuʻinga pē, ʻo tautautefito ki he fehuʻi ko eni. Ko e hā e ʻuhinga naʻe tuʻi ai ʻa Paulaho, hili ange ko ia naʻe siʻisiʻi ia, naʻe ʻi ai ʻa e ongo tama ia, pe ko e ongo foha ia ʻe toko ua naʻe lahi ʻi ai. Pea ko e taumuʻa ia e polokalama e ʻaho ni, te u nofo taha ke tali e fehuʻi ko ia. Kapau te mou manatu ki heʻetau polokalama fakamuimui, naʻa tau talanoa mai ai ki he tukuʻau mai ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga, ʻo aʻu mai kia Tuʻipulotuʻilangi Tuʻoteau, ko e Tuʻi Tonga hono 35. Pea heʻikai ke u toe fakalōloa, te u hoko atu ai pē ʻia Tuʻipulotuʻilangi Tuʻoteau pea mo ʻene fānau. Pea neongo naʻe tokolahi e fanga mali ia, hūfanga he fakatapu, ʻa Tuʻipulotuʻilangi Tuʻoteau, pea tokolahi mo ʻene fānau, ka ko e polokalama ko eni te u fakahoko atu ʻi he ʻaho ni, te u nofo taha pē ki heʻene fānau pea mo ʻene fanga mali ʻe toko tolu ko eni. ʻUluaki ko Tuʻilokomana, ua ko ʻAnaukihesina, pea ko e tolu ko Laumanukihelupe. Ko e polokalama ko eni, te u nofo taha pē ki he fānau ʻa Tuʻipulotuʻilangi Tuʻoteau, pea mo kinautolu ko eni naʻa ku toki lau atu. Pea ʻoku anga peheni leva ia. Ko Tuʻipulotuʻilangi Tuʻoteau, ko ʻena fānau mo Tuʻilokomana, ko ʻAlaivahamamaʻo, pea mo Taʻemomimi, hūfanga he fakatapu, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻi hono ngāueʻaki ʻo e hingoa ko ia. Ko Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, pea mo ʻene fānau, pea mo ʻānau ki he sina, ko Nanasipauʻu, ko Manumataongo, ko Maʻulupe Kotofa, ko Fatafehi, pea mo Fakaola Kifanga. Pea ko e fānau leva ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau pea mo Laumanu ki he Lupe, ko e ʻuluaki ko Paulaho, hūfanga he fakatapu, ko Talau mo Kafoa, ko Mapafisi ʻAvatongo, pea mo Siumafuaʻuta. Pea hangē pē ko ia kuo mou ʻosi ongona, naʻe tokolahi ʻaupito e fānau ia mo e fanga mali ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau. Ka te u nofo taha pē ki he fānau ko eni, mo e fanga mali ko eni, naʻa ku ʻosi talanoa atu ki ai. Pea ʻoku ou loto ke foki mai ʻetau talanoa kia Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, pea mo ʻene ʻuluaki mali, pe ko ʻene ʻuluaki moheofo. Ko e ʻuluaki mali, pe ko e ʻuluaki moheofo ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko Tuʻilokomana. Ko Tuʻilokomana, ko e ʻofefine ia ʻo Vuna. Ko Vuna, ko e Tuʻi Kanokupolu hono nima ia. Ka ʻoku mahuʻinga pē ke tau ʻiloʻi ʻa e puipuituʻa ʻo Vuna. Koeʻuhi ko e ngaahi mali ko ē ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko ʻene fanga mali, naʻa nau fepikiʻi pē ʻi he toto, pe ko hono moʻoni, naʻa nau kāinga pē. Kuo ʻosi mahino pē foki ko Vuna ia ko e foha ia ʻo Mataeletuʻapiko. Ko Mataeletuʻapiko, ko Tuʻi Kanokupolu hono tolu ia. Pea naʻe ʻosi pē ʻa Mataeletuʻapiko, pea hoko hono foha ko Mataelehaʻamea, ko Tuʻi Kanokupolu hono fā ia. Naʻe lahi ʻa Vuna ia ʻia Mataelehaʻamea. Ka naʻe ʻuluaki tuʻi ʻa Mataelehaʻamea ko Tuʻi Kanokupolu hono fā ia. Pea ʻosi pē ʻa Mataelehaʻamea, pea toki hoko atu kia Vuna, ko Tuʻi Kanokupolu hono nima. Pea ko e foha leva ʻo Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau pea mo Tuʻilokomana, ko ʻAlaivahamamaʻo. Ko e foha lahi eni ʻo Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko ʻAlaivahamamaʻo. Pea hangē pē ko ia kuo mou ʻosi meaʻi, ko e moheofo kia Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko Tuʻilokomana. Pea ko hona foha eni ʻa ʻAlaivahamamaʻo. Pea ʻoku tau ʻosi ʻilo pē mo e ngaahi fakakaukau ko ia, ko e ʻea ki he tuʻi hoko, ko ʻAlaivahamamaʻo. Ko e foha lahi ia. Ka ko e fehuʻi, naʻe tuʻi ʻa ʻAlaivahamamaʻo? Te tau aʻu pē ki he tali fehuʻi ko ia. Pea hangē pē foki ko ia naʻa ku fakahoko atu, ko Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, naʻe toe moheofo mai ki ai ʻa ʻĀnau ki he Sina. Ko ʻĀnau ki he Sina, ko e moheofo fika ua ia ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau. Ka ko ʻĀnau ki he Sina ko e ʻofefine ia ʻo Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. Ko Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga, ko Tuʻi Kanokupolu hono ono ia. Ko e hā leva e felāveʻi ʻa Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga pea mo Vuna, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai ʻi he konga ʻuluaki? Ko Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga, ko ʻene tangataʻeiki ʻa Mataelehaʻamea. Ko Mataelehaʻamea, ko Tuʻi Kanokupolu hono fā ia. Pea naʻe ʻosi pē ʻa Mataelehaʻamea, pea hoko atu ʻa Vuna, ko Tuʻi Kanokupolu hono nima ia. ʻA ia ko e felāveʻi ko ē ʻa Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga pea mo Vuna, naʻe lahi ʻa Vuna ʻi he tamai ʻa Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. Pea ko Maʻafu Tuʻi Tonga, ko Tuʻi Kanokupolu hono ono ia. Kae kehe, ko e foha leva ʻa ʻAnau ki he Sina, pea mo Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko Maʻulupe Kotofa. Pea ʻoku totonu ke mou fakatokangaʻi mo e poini ko eni. Ko Maʻulupe Kotofa, ko e foha ia ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, pea mo e Moheofo fika ua ʻo Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko ʻAnau ki he Sina. ʻA ia ko ʻAnau ki he Sina, ko e ʻofefine ia ʻo Maʻafu Tuʻi Tonga, ko e Tuʻi Kanokupolu hono ono. Fakatokangaʻi ange ngaahi poini ko eni, mahuʻinga ko ē ke tau mahinoʻi mo tau pukepuke ʻa e foʻi moʻoni ko ia. Naʻe mahuʻinga ʻaupito e Moheofo ia. He ko e foha ʻo e Moheofo pea mo e Tuʻi Tonga, ko e tukuʻau mai ko ē ʻa e tukufakaholo, ko ia ʻe hoko ki he ʻea hoko, pe ko ia ʻe hoko ki he taloni, pe ko ia ʻe hoko ki he tuʻi. Ka ko e fehuʻi, naʻe tuʻi ʻa Maʻulupe Kotofa? ʻE tali atu ia ʻi he konga ua ʻo e polokalama ko eni. Ko e mali hono tolu ko ē ʻo Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko Laumanu ki he Lupe. Ko Laumanu ki he Lupe, ko e ʻofefine ia ʻo Tupoutoʻa. Ko Tupoutoʻa, ko e siʻisiʻi ia ʻia Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. ʻA ia ko e poini ke fakatokangaʻi heni, ko e mali ua pea mo e mali tolu ʻo Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko ʻene ongo first cousin lōua pē ʻa e ongo mali ko eni. He kapau te mou ʻeke mai ko e hā hono ʻuhinga, pea ko hono tali eni. Ko Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko ʻene faʻē ʻa Tongotea. Ko Tongotea, ko ʻene tamai ʻa Mataelehaʻamea. Laine ia Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau. Sai, ko ʻAnau ki he Sina. Ko ʻAnau ki he Sina, ko ʻene tamai ʻa Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga. Ko Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga, ko ʻene tamai ʻa Mataelehaʻamea. Pea kapau te tau foki mai ki he laine ʻa Laumanu ki he Lupe. Ko Laumanu ki he Lupe, ko ʻene tamai ʻa Tupoutoʻa. Ko e tamai ʻa Tupoutoʻa ʻa Mataelehaʻamea. ʻA ia, ko hono moʻoni, ko Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, mo Laumanu ki he Lupe, mo ʻAnau ki he Sina, ko e mokopuna ʻuluaki nautolu ʻo Mataelehaʻamea. Kae kehe, ko e foha leva ia ʻo Laumanu ki he Lupe, pea mo Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau, ko Paulaho. Pea naʻe mālie ʻaupito e fononga mai ko eni. Mahino, naʻe ʻi ai ʻa e foha ʻea ia ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau pea mo Tuʻilokomana. Pea ko e foha ʻea ko ia ko ʻAlaivahamamaʻo. Toe ʻi ai e foha ʻea ia ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau pea mo ʻAnau ki he Sina. Ko e foha ʻea ko ia ko Maʻulupe Kotofa. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē ki he fānau ʻa Tuʻipulotu ʻi Langituʻoteau pea mo Laumanu ki he Lupe, kia Paulaho. Pea mālie leva ʻa e meʻa naʻe hoko. Pea kapau te mou ʻeke mai, ko e hā e meʻa naʻe hoko? Ko eni ia te tau aʻu ki ai ʻi he konga ua e polokalama ko eni. Naʻe ʻosi mahino ia ko e kotoa ʻo e fanga foha ia ko eni, ko e hako kotoa pē nautolu ia Tuʻi Kanokupolu. Ka ko e poini ke fakatokangaʻi heni, ko e foha ʻuluaki mo e foha ua, ko e foha ia pea mo e ongo moheofo. Pea ʻikai ke ngata pē ko e foha ia mo e ongo moheofo, Ka ko e first born ia ʻo e ongo Moheofo ko eni. Ko e foha ʻuluaki ʻa Tuʻipulotu ʻi Langitoʻoteau, pea mo e fuofua Moheofo ko Tuʻilokomana. Ko ʻena foha ʻuluaki ko Alaevaha Mamaʻo. Pea ko e foha ʻa Tuʻipulotu ʻi Langitoʻoteau pea mo e Moheofo hono ua ko ʻAnau Kiheisina. Ko ʻena foha ko Maʻulupi Kotofa. Pea ko e aʻu mai ko ē ki he foha hono tolu ʻa Tuʻipulotu ʻi Langitoʻoteau pea mo Laumanu ki he Lupe, ʻikai ko ha Moheofo ʻa Laumanu ki he Lupe ia. Ko e fokonofo ia. Ka naʻe mālie ʻa e kuonga ko eni. Mālie ʻaupito, ʻaupito. He naʻe ʻi ai e meʻa mālie ia naʻe hoko ʻi he kuonga ko eni. Pea kapau te mou fehuʻi mai kia au, ko e hā e meʻa mālie naʻe hoko he kuonga ko eni? Pea ko e meʻa mālie eni. Naʻe hoko ʻa Pau ia ko e Tuʻi Tonga hoko ia. Tuʻi ʻa Pau ia, ko e foha ia ʻa e fokonofo. ʻIkai ke tuʻi ʻa Alaevaha Mamaʻo ia pea mo Maʻulupi Kotofa, ko e ongo foha naua ʻo e Moheofo. Pea ʻoku tau fifili ʻi he aʻu mai ki he tuʻunga ko eni. Hā e ʻuhinga naʻe tuʻi ai ʻa Pau ia, kae tuku ʻa e ongo foha lalahi, ko e ongo foha ia pea mo e Moheofo? Ka ʻoku mālie foki ʻene aʻu mai ki he tuʻunga ko eni. He ʻoku mahalo naʻe ʻikai ke lavelave ʻiloʻi ʻe Pau ia ʻe hoko ko ha Tuʻi Tonga. ʻUluaki ia, ko e meʻa hono hoko, ko e ongo tama lalahi, ʻa e ongo foha ko ē pea mo e ongo Moheofo, ʻa Alaevaha Mamaʻo pea mo Maʻulupi Kotofa. Hala ʻatā ke teitei fakahoko ʻe he ongo tangata ko eni ha ngaʻunu ʻe taha ke na fakafekiki ki hona tuʻunga mo ʻena totonu ki he tuʻi. Mole ke mamaʻo naʻe fakahoko ʻe he ongo tangata ko eni ha faʻahinga move ke na fuhuʻi hona tuʻunga mo ʻena totonu ki he tuʻunga tuʻi. Pea ko e meʻa mālie ʻe taha, ko e kau Falefā, ʻa kinautolu ko ē, kau faleʻi ko ē ʻa e Tuʻi Tonga. ʻIkai ke toe fakahoko ʻe he kau Falefā ia mo ha ngaʻunu ke fakafepakiʻi ʻa hono fili ʻa Pau ko e Tuʻi Tonga. Pea ʻoku fehuʻia e tuʻunga ia ko eni. Something wrong. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki. He ʻoku moʻoni e lau ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū. This is a slap in the face of the sacred Tuʻi Tonga. Ko e foʻi pā mata eni ʻoku fakahoko ki he ngeia mo e tuʻunga ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga. Hā e meʻa naʻe ʻikai ke ngaungaue e Falefā ke nau fakafepakiʻi ʻa e tuʻutuʻuni ko eni? Hā e meʻa naʻe ʻikai ke ngelengele ai ʻa e ongo foha ʻea ke na fakafepakiʻi ʻa hono fili ʻa ʻena tehina ke hoko ko e tuʻi? ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku fehālaaki heni. Pea hangē pē ko ē ko e lau ʻa Toketā ʻIlaiū, ko e meʻa eni ʻoku ui ko e slap in the face of sacred Tuʻi Tonga. Ko e foʻi pā mata eni ʻoku fakahoko ki he ngeia pea mo e lāngilangi ʻo e Tuʻi Tonga. ʻOku ou loto ke u toʻo mai e ngaahi foha takitaha ke tau talanoa ai mo tau sivisiviʻi ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tuʻi ai. Pea lava leva ke tau tala mai mo taki tautolu ki he ngaahi fakakaukau ʻa e ʻuhinga tefito naʻe fili ai ʻa Pau ke hoko ko e Tuʻi Tonga, Fika 36, kae ʻikai ke fili ʻa hono ongo taʻokete. Pea te u kamata pē meia Lauvahimamaʻo. Ko Lauvahimamaʻo, ko e foha lahi ia ʻa Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau, pea mo e fuofua Moheofo. Pea ko e fuofua Moheofo, pe ko e ʻuluaki Moheofo ʻa Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau, ko Tuʻilokomana. Pea ko Lauvahimamaʻo, ko e foha lahi ia pea mo e fuofua Moheofo. Foha lahi ia ʻo Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau pea mo e fuofua Moheofo. Pea kapau te mou muimui lelei mai ʻeku talanoa he polokalama ko eni, naʻe lolotonga pē Moheofo ko ē ʻa Tuʻilokomana kia Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau, pea fetongi leva e Moheofo ia meia Tuʻilokomana kia ʻAnaukihisina. Pea ʻoku pehē mahalo ko e taha ia e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tuʻi ai ʻa Lauvahimamaʻo. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē naʻe fetongi ai Moheofo meia Tuʻilokomana kia ʻAnaukihisina, naʻe maʻu leva ʻe ʻAnaukihisina ia ʻa e foʻi ngeia ko ia ke hoko hono foha ko e ʻea hoko ia ki he tuʻi. Ka naʻe hoko e foha ʻa ʻAnaukihisina ko e ʻea hoko ia, te tau fononga atu pē he polokalama ko eni ʻe mahino pē. ʻA ia ko e foha hoko ʻo Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau ko Maʻulupe ko Tofa. Ko Maʻulupe ko Tofa, ko e foha ia ʻa Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau pea mo ʻAnaukihisina. Ko ʻAnaukihisina, ko e Moheofo ua ia, pe ko e Moheofo fika ua ia ʻo Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau. Fakatokangaʻi heni ko e foha ʻuluaki ʻo Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau ʻa Lauvahimamaʻo, ko e foha mo e Moheofo. Foha ko eni ʻa Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau pea mo ʻAnaukihisina, ʻa Maʻulupe ko Tofa, ko e foha mo ia mo e Moheofo. Ka ko e meʻa mālie, he naʻe mali ʻa Maʻulupe ko Tofa ia mo Moʻunga ʻo Lakepa. Ko Moʻunga ʻo Lakepa, ko e ʻofefine ia ʻo Tuʻi Lakepa, ko Fehokomoelangi. Pea ko e langilangi, pea mo e ʻeiki ʻa Moʻunga ʻo Lakepa, naʻe māʻolunga ange ia ʻi he Moheofo. Pea faingataʻa ia ke toe fetongi. Faingataʻa ke fetongi ʻa e mali ia ʻo Maʻulupe ko Tofa, ke fetongi ʻe ha Moheofo. He ko e tuʻunga ko ē ʻo Moʻunga ʻo Lakepa, naʻe māʻolunga ange ia ʻi he tuʻunga ʻo Moheofo. Pea ko e mahalo ko e taha ia e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tuʻi ai mo Maʻulupe ko Tofa, koeʻuhi ko e ʻikai ke ne mali, pe ke mali pea mo ha Moheofo. Kae mali ia mo Moʻunga ʻo Lakepa, ko e ʻofefine Tuʻi Lakepa ko eni, ko Fehokomoelangi. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē ki he foha hono tolu. Foha ko ē ʻo Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau pea mo Laumanukihilupe, ʻa Paulaho. Ko e foha ia ko eni, ko e siʻisiʻi taha ia. ʻIkai ke ngata pē heʻene siʻisiʻi taha, ko e foha ia pea mo e fokonofo. ʻO ʻuhinga ko e foha mo e fokonofo, ʻikai ko ha ʻofefine ia ʻo ha Tuʻi Kanokupolu. Ko e foha ia ʻo Tuʻipulotuʻilangi Tuʻuteau pea mo Laumanukihilupe. Ko Laumanukihilupe, Ko ʻene tangataʻeiki ʻana Tupoutoʻa. Ko Tupoutoʻa, siʻisiʻi ia ʻia Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga, Tuʻi Kanokupolu hono ono. ʻA ia ko e ngaahi moʻoni ia felāveʻi pea mo Paulaho. ʻIkai ke ngata pē heʻene siʻisiʻi, ko e foha ia mo e fokonofo. ʻIkai ko ha foha ia mo ha moheofo. Ka ko e meʻa mālie, naʻe mali ʻa Pau ia pea mo Tupoumoheofo. ʻO Tupoumoheofo, ko e ʻofefine ia ʻo Tupoulahi, Tuʻi Kanokupolu hono fitu. Hangē pē ko ia ʻoku mou laveʻi, hoko leva Pau ia ko e Tuʻi Tonga hono 36. ʻIkai ko ha foha ia, ʻikai ko ha foha lahi ia, ʻikai ko ha foha ia mo ha moheofo. Kae fokotuʻu ʻa Pau ia ke hoko ko e Tuʻi Tonga hono 36. Ko e fehuʻi mahuʻinga heni, ko hai naʻa ne fili ʻa Paulaho ke hoko ko e Tuʻi Tonga hono 36? Mālie foki ʻa e fehuʻi ia ko eni. He naʻe hanga ʻe Toketā ʻIlaiū ia ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻa e ngaahi ʻuhinga tefito. Pea fakaʻaongaʻi ʻe Toketā ʻIlaiū ʻa e lōsika mo e filosofia ke ne vete ʻaki ʻa e ngaahi ʻuhinga ko eni, ʻo maʻalaʻala mai ʻa e ngaahi ʻuhinga ko eni. ʻA ia ʻoku ou tui au naʻe teʻeki ke talanoa ki ai ha fai hisitōlia ia kimuʻa. Naʻe fakafehuʻi ia ʻe Toketā ʻIlaiū, ko hai naʻa ne fili ʻa Pau? Hā e meʻa naʻe hoko ai ʻa Pau ko e Tuʻi Tonga hono 36 kae tuku ʻa e ongo foha lalahi? Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi eni kia Toketā ʻIlaiū. He ko e fuofua tangata eni ʻoku ou fakatokangaʻi ʻi he ngaahi sōsi ʻoku ou fetaulaki mo ia, ʻoku ne fakahoko ʻa e fehuʻi ko eni. Ko hai naʻa ne fili ʻa Pau? Hā e meʻa naʻe tuʻi ai ʻa Pau kae tuku ʻa e ongo foha lahi? Pea naʻe fakalave mai pē ʻa Toketā ʻIlaiū ki he ngaahi ʻuhinga lalahi. ʻUluaki, ʻa e taimi ko eni, naʻe mahino ʻaupito ʻa e mafai ʻa e Tuʻi Kanokupolu. Naʻe fakaleveleva, pea fuʻu lahi ʻaupito ʻenau mafai ʻi he kuonga ko eni. ʻOku ʻikai ʻuhinga fakaleveleva ai ke pehē ke fakatitato. Ka ko ʻeku ʻuhinga, ko e taimi ko eni, ʻoku lahi ange mafai ʻa e Tuʻi Kanokupolu ʻi he Tuʻi Tonga pea mo e Tuʻi Haʻatakalaua. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ʻosi hanga he Tuʻi Kanokupolu ia ʻo puleʻi ʻa e ikuʻanga, pe ko e destiny ʻo e Tuʻi Tonga. Pea ko e fakatātā mahino pē ki ai, ko hono fili ko ē ʻe he Tuʻi Kanokupolu ʻa Pau ke hoko ko e Tuʻi Tonga hono 36. Pea ʻoku mālie ʻaupito e kaveinga ia ko eni. ʻOku mālie ʻaupito e kaveinga ia ko eni. ʻIkai ke ngata pē ʻi he hoko e ngaahi maliuliu fakapolitikale ia ʻi he pule ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga, ka ʻoku ʻasi mai ia pea mei he kaveinga ko eni ʻa e kamata ke mofele holo ʻa e pule, ʻo ʻikai ke toe hoko e Tuʻi Tonga ia ʻo ngeia, pea mo langilangi, pea mo toputapu. Ka kuo hoko e Tuʻi Kanokupolu ia ke nau fakalele ʻe nautolu e fonua. Pea ko e fakatātā mahino pē ki ai, ko hono fili ko ē ʻo Pau ke hoko ko e Tuʻi Tonga hono 36. Pea ko e fili kotoa ko ia, ʻoku mahino mai heni ʻa e kamata ke mōlia atu ʻa e mafai fakapolitikale ʻa e Tuʻi Tonga, Puke ʻe he Tuʻi Kanokupolu ia e mafai lahi. Puleʻi ʻe he Tuʻi Kanokupolu ia ʻa e destiny ʻa e Tuʻi Tonga. Puleʻi ʻe he Tuʻi Kanokupolu ia e meʻa lahi. Pea naʻe ʻasi pē ia ʻi he taimi ko ē naʻe hoko ʻa Pau ko e Tuʻi Tonga hono 36. ʻIkai ke toe ngū mai Falefā ia. ʻIkai ke toe ngū mai ongo foha lalahi ia. Hā pē tuʻutuʻuni naʻe fakahoko ʻe he Tuʻi Kanokupolu, ko ia pē. Pea ko e poini mālie ʻe taha ke tau fakatokangaʻi heni, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻa e Moheofo. Ko ia pē foha ʻea ʻe mali mo ha Moheofo, ko ia ia ko ʻena fānau, pe ko ia ia ʻe hoko ki he taloni. Kapau te tau fakatokangaʻi, ko e foha ʻuluaki ʻa Laevahamamaʻa, ʻikai ke mali mo ha Moheofo. Foha hono ua, Maʻulupikotofa, ʻikai ke mali mo ha Moheofo. Ko ʻene aʻu mai ko ē kia Pau, mali ʻa Pau ia pea mo Tupoumoheofo, ko e ʻofefine ʻo Tupoulahi, ko e Tuʻi Kanokupolu hono fitu. ʻOku ʻasi mahino mai mei he ʻuhinga ko eni ʻa e mafai ko ē ʻa e Tuʻi Kanokupolu. ʻEnau puleʻi ʻe nautolu ʻa e meʻa kotoa pē, ʻo kau ai ʻenau puleʻi ʻa e ʻea ki he Tuʻi Tonga. Pea ko e taha ia e mahuʻinga, pea mo e poini ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki e polokalama ko eni. ʻA e mahuʻinga ko ē ke mali e ʻea pea mo ha Moheofo. He kapau ʻe ʻikai ke mali e ʻea mo ha Moheofo, ʻo hangē ko ia naʻe hoko kia Laevahamamaʻa pea mo Maʻulupikotofa, ʻikai ke na hoko naua ia ki he taloni. Pea neongo naʻe toki mali ʻa Maʻulupikotofa ia pea mo e Moheofo, ʻo toki ʻosi ʻa Pau ia pea toki hoko atu ʻa Maʻulupikotofa ko e Tuʻi Tonga hono 37 ia. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi e poini ko ia. ʻOku mahuʻinga maʻu pē Moheofo. Pea ko e mahuʻinga ko ē Moheofo, ʻoku ne talamai ʻe ia ʻa e mafai lahi ko ē ʻa e Tuʻi Kanokupolu. Naʻe meimei puleʻi ʻe he Tuʻi Kanokupolu ia ko hai ʻe ʻi he taloni ʻi he laine ʻa e Tuʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei pē ʻa e kaveinga ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e ngataʻanga ia e kiʻi polokalama nounou ki he efiafi ni, pea ʻoku ou ʻamanaki ʻoku mahino pē ʻa e kaveinga. Fakaʻosi ʻaki e polokalama, ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kau fanongo pea mo e houʻeiki. Ngaahi lea naʻe ʻikai ke taau, pea kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi lea naʻe tō ki tuʻa mei he polokalama ko eni, kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu. Pea ko kimoutolu ʻoku mou foʻou mai ki he sēnolo ko eni, ʻe hokohoko atu ʻa hono ʻoatu e ngaahi talanoa pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga ʻi he sēnolo ko eni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he sēnolo ko eni, ka mou maʻu e ngaahi talanoa mālie ko ia. Tau vete muʻa ai ki he efiafi ni, ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.